Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thukhensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thukinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumei lette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, hello. Khai le, Zomite, hidam tek hiam uh? A masa in ah Shalom ci-in ah kinosiat dih ni guai. Shalom. Leitung bup a om Zomi nu le pate dam tek hiam uh? Kawlgam, India, Malaysia, Thailand, Sengam lam a te dina, Asia lam a dina, morning, zingpha. Europe lam sunpha, nitakpha. Cina masa ina ZPCC fundraising page paninah khatvei hong hopih ung ei. Hello, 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 hello. Ai le, ute naute, tuninah Pasian hong hehpihna tawh Zogam maban ahi zonginah, Zomite maban ahi zonginah, a maban kizom toto thei bek tham loinah, a diakinah tulaitakinah Zomite sungah a lunglut huai mahmah thu le la tuamtuam tampi tak om ahih manin, tuninah Zomite sungah i angtanpih le i hamphat lawh ahi ZCD party paninah, i pupi Pu Kam zong hong kihel thei suak ahih maninah nakpi takinah lungdam hangin, tunitak thu le la pen hong limci mahmah ding, hong zang nuam mahmah ding ahih maninah kuamah tekinah na na share sak ziahziah un cih a masa inah hong gen nuam ingin, hong thum nuam ingin. Tua mah banginah mipite tel loh thu tuamtuam den cianginah gencianna hong kinei dei maninah na na share sak un. Comment ahi zonginah, like le share a kipaninah, star ahi zonginah na na piaksak ziahziah un cih tuninah masa inah mipite tungah huhna hong ngen masa nuam ung ei. I omna ciatah cidamna hong pia in, nasepna silbawlna ah gualzawh daupaina hong pia i biak Pasian tungah masa inah lungdamna ko hangin. Tua mah banginah tunitakinah ZPCC fundraising te hanciamna le malakna tawh a beisa ni 200 val sungah online fund zonnate zong Pasian inah tuni dong mah hong tonpih, hong kalsuanpih inah, gualzawhna le lawhcinna tampi tak hong pia toto ahih maninah, eite lawhcinna le i masuan hong honsak tawntung i biak Pasian tungah zong nakpi takinah lungdam hang. Tua mah banginah mipi lam paninah zong khat veivei, live i bawl tak cianginah mipite thapiakna le mipite panpihna mah tawh, tuni ciang dong fundraising committee te zong, kithahat kithakhauh inah, masuan kikalsuan zo limtakinah maban kisem thei zel ahih maninah, mipite hong panpih, hong na share sak, comment ahi zonginah, sum le pai ahi zonginah, thungetna tawh ahi zonginah, star a kipaninah, GoFundMe te a kipaninah, gam le minam itna tawh hong dinpih tinten Zomi a kuamah khempeuhte tungah zong nakpi takinah lungdam hi cih, masa inah lungdamna kiko nuam hang ei. Tua hi in cinah tulaitak i theihsa mah banginah Zogam sung a diakinah ZPCC nasepna le ZPCC i tup i sawm ahi Zogam i phuh zawh nadi, ei le ei inah ki-uk zawhna i neih zawh nadi, gam khat state khat a i din zawh nadi cih, i lunggulhna le, i tup i sawmna ahi bangmah inah tuninah Zogam vai mah, Zomite thu mah, kigen kisa ahih maninah thu le la leitung a gen di tampi tak om kha inteh, ahi zonginah a diakdiakinah hih ZPCC nasepna sungah Zomite thu Zogam vai mah genpihna hong kinei zel dih hi cih a tominah tua khat zong gen nuam hang ei. Lungdam hang ei. Hai lei theihsa mah banginah tulaitakinah Zogam sung dinmun tawmkhat gen ni inah a diakinah galvai savai bel i theihsa mah banginah, Tonzang vai ahi zonginah, galvai savai pen i theihsa mipi zaksa le, sihna bainate a kipaninah, liamnate a kipaninah, tuahsiatnate hi ta leh thu tuamtuam tampi tak zong om in ahi zonginah tuate pen social media sungah, dim khin ta, mipi theih loh zong om nawn lo ahih maninah tuate zong gen dinah, ngaihsut inah nei nawn khangin, bang bai hi zonginah i gam le i lei a dinah nuntakna, luangkham a dingkhia Zogam galkapte zong, hong nusia a diakinah Zogam salphate dinah, dahpihna hih lai mun paninah tangko hang. Tua mah banginah a nu a pa, a u a nau a sanggamte tawh a kibanginah ZPCC Fundraising Committee in zong kidahpihna, lungnuam het loinah kilainatpih mahmah hi cih zong tuninah, gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh ei gam nihna gam thumna ah kiom ngeingai inah thu le la tuamtuam tam inah hi ta leh i Zogam sungah, nuntakna kham inah, gal le sa a do a nang, Zogam a kem a huh i Zogam tangvalte pen, nakpi takin a thupi le zahtak huai mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh Zi le ta nusia in innkuanpihte, nu le pa, u le nau nusia in ah gam le lei a dia kipiakhia uh ahih manin ah a zahtak huai mahmah salphate uh ahih manin ah tuni in ah diakin ah Zogam galkapte hi ta leh Zogam salphate hih lai mun panin ah zahtakna pia in ah thupha pai hang ei. I mailamah Pasian in ah lawhcinna daupaina hong piaksak hen la, Zogam a kembit a hubit zo dih leh gal le sate notkha zo in ah Zogam sungah nopna daihna a tun theih nadin ah amaute i nasepna sungah a kuamah peuh in ah thungetna le sum le pai tawh nakpi taka mai panpih dih pen nakpi takin ah thupi semsem hi cih tuni in ah tomin ah gen nuam hang in, tua bek tham lo in ah ZPCC i theihsa mah bangin ah nasepnate Pasian in ah lawhcinna le gualzawhna tampi tak hong pia to in ah mi pawlkhat in ah ZPCC beita hi, beita hi ci a kipanin ah kam le muk tampi tak om ta leh tu in ah Pasian hong hehpihna tawh i nasepnate maban muibun to semsem in ah ZPCC sungah department tuamtuam kibehlap to bek tham lo in ah social media ah zat ding ah website te a kipanin ah kicing takin ah sawl lo in ah hong kihong khot, hong kihong to ding, nasepnate hong tangzai to semsem ding ahih manin ah i nasepnate lawhcinnate i muh toto ciangin ah thangah huai le lawp huai mahmah hi. Tua mah bangin ah a beisa lentang ahih kei leh laitui kikap a kipanin ah i fund zonna 1 million project hi ta leh nitak 50 panin ah 1 million project panin ah ticket zuaknate ah i thapiakna le i piakkhiatnate hangin ah tuni dong Zogam galkapte in ah an nek tui dawn, nikten puansilh uniform a kipanin ah a kisapna munah a vui a tang dongin ah tuni dong a kisik to, a kikhak to hi in ah ei i panpihna lo buang zong mun dang panin ah Eastern Command in ah a ngahna zong om tuan lo ahih manin ah a piakhiate tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tua mah bangin ah galkap sung zong tu laitakin ah nasia takin ah panmun kila bek tham lo in ah vai lianpi gelna zong kinei ahih manin ah sum le pai mah kitangsam. Tua ahih manin ah a kuamah peuh in ah sum le pai mah tawh Zogam sungah nopna le daihna om theih nadin ah minam galkap ZRA le Eastern Command mah tha i piak ciat dih pen nakpi takin ah thupi hi. Sum le pai vai ah transparency om thei lo, a om theih nadin ah ZPCC Fundraising Committee ah na sum na paite uh Zogam phuh nadih le Zogam galkapte na panpih nadih uh ahih nak leh ZPCC Fundraising Committee ah na sum na paite uh hong khia le uh cin, kimuanna, lungkimna za a za Eastern galkapte in ah ngah hi cih pen hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua ahih manin ah palai tuamtuam le a lai-ah puaisa tuamtuam kizang nawn lo in ah direct in ah Commander in Chief te tawh kithuza in ah Commander in Chief tungah sum kikhak in tua tungtawn in ah a ground ah ahih kei leh camp tuamtuamte ah Commander in Chief i piakkhiatna le zekkhiatna tawh Zogam galkapte in ah za a za i sumkhakte ngah hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte adin ah panpih nuam, huhna pia nuam khempeuh in ah ZPCC fundraising ah nong khiat tangtang nadih uh cih pen hangsan takin ah tuni in ah hong pulak phapha ung. Tua pen a kuamah peuh in ah Zogam galkap ZRA le Eastern Command a panpih khempeuh in ah nong piak dih uh na pen bel tua pen i vaipuak lianpi hi cih hong gen nuam ing ei. Tua hi in cin ah tu laitakin ah galkap sungah zong thu le la tampi tak om bek tham lo in ah nasia takin ah pawi galdo nadih ah tuamtuam vai lianpi gelna kinei ahih manin ah tua lai mun ah zong galvai savai ahih manin ah gen dia kilawm khol lo pawlkhat om ahih manin gen dah ni in, ahi zongin ah thu le la a thei nuam zaw deuh, a kin zaw deuhte in ah hih lai-ah committee member te khat peuhpeuh zong suakta takin ah kidong thei, kiho thei hi. Tak ciangin ah sum le pai zekna kipan tua bek tham lo in ah ZPCC in ah gamdang tawh ahih kei leh taiyanta tuamtuamte tawh kizopna sesanzi ahi zongin ah alliance nasepna a lawhcin theih nading le a picin theih nading zong mun tuamtuam ah office kinei kawikawi in ah tuate zong a kitangsam bangin ah innsam neng a kipanin ah i palaite nek dih dawn dih a kipanin ah i kusalete zat dih, zitsuk zittona zat dih sum le paite zong tua munte zong kizai a kin ah a diakin ah department tampi tak, department tuamtuam ah sum le pai a kizek diamdiam ahih manin ah tuni in ah Zogam khut ni ahih kei leh Zomite Zogam it ing vei ing ci-a piakkhiatna a pia nuam peuhmah in ah hih ZPCC Fundraising Committee ah nong khiat tangtang nading uh. Hih lai-ah kimuanmawh nading om lo, nek sim cihte om lo in ah, za a za i nasepnate a kimu toto ahih manin ah, tuni in ah Zogam galkap a panpih nuam, Zomi nasepna a panpih nuam khempeuh in ah suakta takin ah hih ZPCC fundraising nasepna sungah kihel thei, hong lut thei hi uh teh cih zong gen nuam hang in, tua bek tham loin tu laitakin ah i theihsa mah bangin ah ZNV Corps leitung bup ah Zomi Movement ahih kei leh ZPCC Movement ahi zongin ah Zogam Charter 6 a na kalsuanna ah, Zomi Movement nasepna sungah minam nasem ahi ZPCC nuai-ah Fundraising Committee, ZNV Corps sungah zong a lut nai lo peuhmah a manlang in ah nong lut ziahziah nading uh cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko phapha ung. Kawlgam nainganzi ahih kei leh tawlanzi hun sungah ngaihsutna le geelna ahi zongin ah muhdan sandan kibat loh manin ah group tuamtuam kiom a, ahi zongin ah a tawpna ah minam nasepna le minam party a kipanin ah, minam galkap a kipanin ah hong thupi le hong man nei pen ding mah suak ahih manin ah tuni in ah minam nasepna sungah hong kihel kha nai lo peuhmah a kuamah peuh manlang takin ah ZNV ah hong lut ziahziah un. A diakin ah gam thumna dollar zangte a dingin ah kha khat in ah dollar 20 tawh gam le lei nasepna dingin ah kipauhuan ma kipang khawm hi. Tua mah bangin ah India ahi zongin ah, Asia lam ahi zongin ah, Singapore, Malaysia, Australia ahi zongin ah, Korea, Japan te ah zong tua bang mah in ah pan theihna dingin ah amau i zat sum le paite mah tawh ma kipang thei ahih manin ah ZNV member hong lut nai lote a manlang in ah nong lut nading un zong gam le lei itna veina tawh a khatvei a kizawn phapha hi ni. Tua bek tham lo in ah Zogam phuh nadingin ah i fund zonna tu laitakin ah Lucky Star number 41 a kizuak laitak hi in ah, hih zong a lei nai lo peuhmah in ah na na leisak un. Hih pen dollar 10 bek hi in ah, sawt lo in ah hong kihong kha ding. In a beisa dan in ah a pauh lo cih bang om lo dingin ah 3D hong suak ahih manin ah hih pen mal 1000 bek a kibawl ahih manin ah Lucky Seven, Lucky Star number 1 pen a sawt lo in ah kihong nuam ta ahih manin ah hih nambatte zong a lei nai lo peuhmah in ah na na leisak ziahziah un. In ah i nasepna muibut nadingin ah fund zon theih bangbang in ah fund zong in ah Zogam phuh nadingin ah, Zogam lam nadingin ah a kihanciam ahih manin ah a kuamah tekin ah nong na leisak un. Dollar 10 i cih pen tam sam lo hi. Ahi zongin ah a leite dingin ah lametna lianpi khat dollar 1500 bang a kik theih nading bek tham lo in ah suh tampi tak a nuai a kikoihsuk ahih manin ah, gam le lei veina le itna tawh a kuamah tekin ah hong panpih un la nong na leipih un cih zong tuni in ah a kuamah peuh Zomite tungah huhna kingen phapha hang ei. Nakpi takin ah lungdam in ah tu laitak tua bang dan i dinmun le i fund zonna hi in cin ah, tua bek tham lo in ah ZNV member Kawlgam sung mahmah zong tu laitakin ah a kitangsap hun in ah Zogam galkapte a huh ding a panpih dingin ah ZNV khangno zong a om mah bangin ah gamdang ah zong sum le pai tawh, thungetna tawh, neihsa lamsa tawh mapan theih nadingin ah ZNV leitung bup a dingin ah a kinei ahih manin ah hih ZNV pen nakpi takin ah thupi ahih manin ah hih sungah khangno nupi papi cih om lo in ah a kihel nuam khempeuh Zogam lam nading le Zogam phuh nading le Zogam daih nadingin ah ma kipang thei den ahih lam zong a kuamah tekin ah i mangngilh lo ding nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah ZPCC in ah Zogam Charter 6 a na kalsuanna ah movement lianpi tak kinei ahih bangmah in tua movement le ahih kei leh policy kician tak tungah kiding ahih manin ah, mi pawlkhatte in ah mimal muhdahna le mimal huatna peuh tawh ZPCC bei ta hi, bei ding hi ci a kipanin ah thu le la tampi tak om in ahi zongin ah policy tunga kinga foundation kician taka kalsuan ahih manin ah tua bang mawkmawk in ah khat le nih i muhdahna hang lel tawh ZPCC hoih lo, puk peuhmah lo bek tham lo in ah, lawhcing semsem, palhpha semsem cih pen tuni in ah a thakin ah gen nuam hang in. Khai le, hun saupi la kei ni in ah, diakdiak in ah tuni tak in ah Zomite sungah i muan i suan ahi minam sungah Kawlgam bup level in ah MP party sungah a dih in ah MP lui hih lai-ah ZCD pu ahi Pu Gin Kam Lian Tuni in ah Zomite tungah message hong puak ding in ah amah hong kithawi, hong kiging ahih manin ah tuni in ah amah hong kihel theih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah, a share nai lo peuhmah in ah na na share sak vo, guai share bang zom hiam aw. In a share nai lote na na share sak un. Tu laitakin ah Zomite ding in ah a thupi mahmah hun ahih manin ah, tuni in ah hih bang hun laitakin ah amah zong Zomite tungah thugenna ahi zongin ah, thuman thutak pulakna ahi zongin ah nei thei ding in ah a hun hong ngah khelkhel zong Zomite ding in ah Pasian i geelna khat hi ci in ah upna lametna lianpi nei hang in, nakpi takin ah angtang hang. Tua ahih manin ah tu laitak a Kawlgam sung nainganzi ahi zongin ah Zomite ding in ah, Zomite masuan ding ahi zongin ah, bek tham lo in ah ZPCC i kiphuhzia, kilamzia a kipan KL Kuala Lumpur khuapi a nasepnate a kipan in ah ahi zongin ah, tu laitak ZCD party si hi ci a kipan in ah thu le la tampi tak om ahih manin ah hih khempeuh tuni in ah ZCD chairman pu mah in ah ei gen sangin ah aman hong gen leh za a za i lungnuam zaw ding, i lungdam zaw ding cih lametna le upna nei ahih manin ah amah a kicial suak in, ama tungah zong nakpi takin ah lungdam hang in, tua kipan in ah thugenna a gen nop bangbang Zomite ding in ah hong kigin khempeuh hong genkhia ding in ah zahtakna lianpi tawh Pu Kam Lian hong sam ung ei. Hun hong zang ziahziah ta uh leh lungdam ei. Tuni ZPCC ten thugen dingin ah nong sap uh lungdam. Tulaitak i gam pen thau nei leng thu kinei cih ngaihsutna tamzaw in kinei, gam buai mahmah. Tua khit ciangin ah na ngai ni party zong tun 72 bat phata ci phial ven, tua kigen ven. Hiang tu diak a thupiang ah ken bel sim kha khol keng in, pawlkhat in ZCD bei ta ci a lungdam bang om mawk, lamdang ka sa. Guai, i minam party khat bei leh ei lungdam thei ci leh, ei tua minam hi lo maw ci zong ngaihsut huai sa leuleu. Hih tawh kisai in ah u le nau, tate naute in theih ding khat ah ZCD party pen CC teng thukimna tawh matpuang a kiten hi. Khat guak thukim nai lo hi. Ahi hangin ah hih UEC ciang, UEC bel a molh tum in ah, thunei bel a tunga galkap mang teng in ah hong nolh, hong nolh in ah, a lamdanna bilbel khat ah party pen, party neisa laikung laidal tutphah sabuai teng hong laksak lo. Tua ciangin ah bangmah sem thei lo ding ci zong om tuan lo, hong nolh hi ziau. I deposit teng 100 zong pia kik tua bilbel ah. Ahi hang tua lai mun ah bang hang hong nolh hiam cih Pi Cing Ngai Mang in lai tawh dong ing ci ven ah, a lai langlak kei ven. Tua ciangin ah a UEC ten lang thuk lo. Pawlkhat in a min laih ni dang khat ahi ning ci ngeingai in ah, minam party khat pen kum 5 sung zong ZCD min tawh lotdaw kikah zaw zen a, ei lam kiangah tadawng sa phoih ci lai sam lo ciang, i minam le i party thupitsakna in ah ngen nawn lo ding a ci ngeu ing, tua thu khat. Tua khit ciangin ah ei pen Tainta party 13 ci mai ni. Tua sungah a thupi pen SNLD Siante mah, amau a mi la tam zong ci thei in, inn le lo nei amau kibel in ah, amau makaihna mah tawh Kawlgam mailam a ding ci constitution khat kigel a cian pen ASEAN nung kipuak khin, gamliamte nung kipuak khin e. Tua pen PRCF cin kipawlna min kinei. Tua le party 13 kihel. Tua party sungah matpong ten nga pen David Lammy-te party bek om ahi ve. Tua le Danuhte maw party nih bek om, a dangte pen a ten vet lo. Tua dan a kiding. Tua hi in ah, pawlkhat in ah, ZCD bei ta a ci kei khong bel om in. Tua bel thu khat ci ni. Khangluite pau le ZCD bel sesing bang na gil lai sam ung e, guai aw ci ding hi. Ka cih nopna bang genteh nuam ka hiam cih leh, ZNC pen 90 kum in ah Tonzang Tedim ah telcing Pu Thang Lian Pau, Tonzang ah Tedim ah Pu Cin Sian Thang. A hiang galkapte lutdawh sam lo, 92 ciang Tainta party 23 kipawlna UNLD pen a tamzawng phiatsak in ah, Wa tawh, Palawng tawh, tua ciangin ah, Na mai kimu kai te pu. Thum le li khong ciansak. Na mai kimu kai te. Hi lam nong ne phei lai dia. Na tak lam. Hi lam he. A kizai a. Kizai na, na mai kimu lo. Lang suak ai ciang a maw. Na vei lam he. Okay, good. Hoih tai. Them cilik lai. Them cilik lai ne phei lai o. Lem nai lo. Na vei lam ah ang khin phei lai o. Sawi kei ve. Eh, hoih e, hoih e. Zai nau sawi le dia. Hoih tai le, ke muai tun le mai. Tua ciangin ah Zangkong a thu khong zong ci, thu hong bawl. A telcing MP te le a mani a zong te ang suai. Tua lai ah a thute a zong ah U Te Nung, nidang a Falam ah kumpi sining sem ngei, tua pa tu thu hong dong hong sit ci ni. A hiang amau policy khat toi mawk in ah, Tainta party sungah, ZNC tawh Mon te tawh khauh mahmah lai hi. Zakhai zong, Kachin zong a khauhpi teng pen hong phiat, hong sumit ci mai ni. Hong zo tengsak. Tua ciangin ah kum 10 sung, a degree pen kum 10 sung nainganzi sem thei nawn lo ding ci khat letmat hong thusak. Pu Thang Lian Pau le a mai manager Pu Zen Khup. Kei pen Pu Cin Sian Thang a, kei le Pu Cin Sian Thang kum 10 sung nainganzi sem thei lo ci khat tawh amau degree hong pia. Ahi hangin ah, tua lai in ah register nei lai SNLD Siante control nute min ah, bang bai zong cin ah, amau Kawl lukhu nuai ah ZNC tawh, Mon party tawh, Zakhai tawh, tua teng kipawl in amau kiangah meeting nei den, thu kikum zel, na kisem toto ci ni. Tua bangin ah, amau hong phiat ah ei le ei kiphiat lo, mi nungta lai ciang cin ah, Siante mah bulphuh na kisem. Ahi hangin ah sem toto in ah tua sungah tampi tak om e. NLD bang tawh zong, sa chok nei lian lo hang kipawlna kinei. 2006 kum hi cing e. Nupi nu hong kikhah ciang a inn a pai in ah, hi lo, tul, sorry. Aung San Suu Kyi a ce so pan a khah pen khol lon ngah pak keng e kum. Kei tawh Pu Cin Sian Thang nawh, Pu Cin Sian Thang, Pu Khual Za Nang, Pu Do Pau, Kawlpi a Kuang Lui tua teng pai. Pai in ah Pu Cin Sian Thang in ah lai khat pia. Tua lai pen computer om lo in sik tua lai tawh kikhen in ah, tuni nang kiang kong paina uh pen a dang om lo. Tainta teng le na pan a lam innpi Pi Thawng Suh pen kicim dingin kithawi in, nang hih pen bang teng tawh, kua teng tawh kipawl in lam kik ning cih ngaihsutna na nei hiam, tua thei nuam hi ung. Ci deh le lawmnu pen excite gawp e. Ahi hang, tu nung gen leng piang ken cin Pi Thawng Suh ni ciang ci statement hong tho nung cih tua hong vaikhak. Khat in bel va kimu in ah huhna ngen pah kipawl ni ci, en bel kipawl ding hi lo, na ngimna bang hiam ci a kidong ngiat. Tua dan a kipai toto in ah, tua khit ciangin ah na kisem toto ci mai ni. Ei Tainta teng a tua mah control nute na kimu den, amah la zing a nang vak den, laupi a kipai, inn mai lam pan zong kilut ngam lo, inn nung lam pan a kilut hi den. Tua teng le nupinu Aung San Suu Kyi Ngiang Dong lamah a va pai leh lampi na khak in ah awkcip. Tua pan a galkap, palik numeite in hing mat in ah a inn a khak hi. Ci ni a tomin. Tua khak ciang tua pau lam in ah a cidamna bang ci hiam cih kimu ni ci in ah NLD a U Lwin te in ah kicing. ZNC pan kei, Pu Cin Sian Thang, Vung Za Pa nong zui ven. NLD pan Aung San Suu Kyi, U Tin Oo, Mun pan Nay Htun Thein, Nay Ngwe Thein, Sian pan Khuantho Nu, Sai Nyunt Lwin, Zakhai pan Dr. Saw Mya Aung, U Ei Thaung tua teng tu in ah Aung San Suu Kyi in ah hih bangin piang thei lo ding hi, working committee khat phuan leng ci. Tua ma in ah ZNC tawh, Mon Ukatha tawh, Zakhai Ukatha tawh, Than Shwe tung laikhak in Hlutdaw man lang thei ten sapsak un. 90 kum kiteelna hong ciaptehsak un, ci lai kipuak. Tua zui ma nupinu in idea ngai di ven. Tua leh ei teng committee phuan ni ci. Tua leh ko Tainta party li pen thakhat thu ni ken ko teng bup tangin ei tang koih nung e ci thukim. Tua cianga tua lai pana CRPP ci khat kiphuan ina thu in siang ngen leng Than Shwe kumpipa bek ki-challenge pian ahi ve. Tua lai sungah ni 60 sungin a Hlutdaw nong sapsak kei ua le ko le ko Hlutdaw sam ding a suya phuai nung ci ngiat hi khauh peuh mai tua lai bel. Tua lian le tua thu a zak ciang galkap ten Pu Cin Sian Thang, Mon te Ukatha Nay Htun Thein, tua ciang Zakhai Ukatha Dr. Saw Mya Aung, tua nupinu PSO semsem Dr. Nge Nge pai ve. Tua teng pen September kha ni 9 ni ang mat lian. Ong mat khit cianga 15 ni a CRPP min tawh statement ong tho lawmten a kiman lo tengin a. Tua le bang om hiam cih leh galkap thukanten Pu Cin Sian Thang kiangah captain khat hong pai in a, CRPP pen ka thukimna om kei, ka tawp hi ci-in na khut tawh ngat inla hi lecin. Tua tak hia Bandula pan cin kimah bia pa pom hi ve, na ut peuhpeuh sai nih sai thum pia ding. Tua ciang Kawl a zong mi tang thuahsak ding cih khawng a zol. Aman pen hih pen ko thukim a ka hi uh in khelkhel sawm keng. No cihcih dan ken mang zo kei ning ci-a man nial pah. Tua thu khat. Tua teng tua amau pen amah tawh Dr. Saw Mya Aung tawh Nay Htun Thein tawh pen kum 3 sung tang detain ahi ve. Ya, thaulan ya kutat a cih taikua koih cip uh. A yang nung lamah kha khat in khat vei bang a inn a ciahsak. Sani ni a ciahsak, Nipi ni nitak lam ang la leuleu cih dan a inn a om toto. Tua hamsa takpi taka a kikalsuan ina. Ka cihnopna 92 kum a hong kiphiat ZNC min tawh tang veve, na sem veve. A tawpna tua sung pan CRPP cih Mon tawh Sian tawh Zakhai tawh ei tawh NLD tawh CRPP kiphuan zo ina nupinun ka theih zawh galkap kumpi pen linglawng pen hi ci dep in zong hi takpi mai linglawng mai ve. Linglawng sak lok zo pen. Tua le leitung in zong thaukhan eng thukimpih ngeingai e maw. Tua dan teng tawh kipai thei. Party om lo hang kisem veve ci ni. Tua party om lo hang ka cihna. Tua ciangin a 12 kum ciang zong Tamna U Thein Sein in a Naypyidaw kimu ding cihna ZNC min tawh kei, Khuantho Nu. Tua ciangin a ALD min tawh Dr., sorry, Pu Tau. Tua teng sam in a, a bawng khawina sunan hong nekpih. Ken tua lai zong lai tampi takte ning e, CNF pen ko kiangah zum hong sak kei un. Tua ciang kilemna bawl khin ahih manin ah kisam nawn lo ding hi ci kong gen. Tua le man to eng dawng kei ven. Kei Kawlpi Kamlan Cikha zong tung ing. Tedim zong tung ing cin melh gawp pong ven maw. Tua le Tedim ah na tala sangah naupangte pen ko ngeina le biakna hi lo. Buddha taya tawh taya zot tung se sik phia mengala zuisak den tua zong hoihsa kei ung. Hong gen to. Tua le, A kiza lo guai. Ei, kiza kik ei. Oi ei. Dena. Tua ci. Tan hi le, na mel zong kidawk ei. Tua ciangin ah, tourist teng pai ciang, Lawaka ten Tedim Khamtung paisak lo hi, ci zong gen. Tua bel ang dawng pah, tua bel lai ing thok nung. A lai zong om e kem lai ing. Tua bang ang kham om le kua bangza thu cihna dong un la, hih lai kong piak na lak un hong cin tua. Hong pia e tua gamdang kizom deuh sia teng zong pia e amau. Hon khat bel zang thei em cin maw. Lawaka ten sum zonna nei uh e. Tua khong teng kisem thei. Ka cihnopna a party matpong ten ZNC kiten kik hong ke nai lo pen hong sam veve lel hi. A hang bel thei khang in maw. Tua bang a pai toto in ah teng seng kah khit ciang a Naingan zi a cinta teng pen AAPP a cih Kubu ci. Tua pa makaihna amau lai in tensakin en thau khan. Tua Pu Do Cin Thang bang zong ko party mi hi cia a kitensak ai ve. Mah bel thau vai bang khat dan hi bo. Tua bang zong tamara a meng tua amah le a khuapi pau ia Pu Tua Za Len tapa ang kha. Tua ciang ka tupa Go Pian Sing zong khahsak uh. Ci bang dan in ah a suakta om, tua dan teng om maw. Tua pen party matpong ten om nai lo ei ve. A om lo hang kisem thei le ni ci maw. Tua pen u le nau mipi tate naute ni theih ding kisam. Tun zong pen dena ka ci. Matpong ten pen hong nial. Party paisai mu teng la lo, hong teng lo. Zum a sabuai bi zu tutpha teng teng lo. Deposit teng hong pia kik teng za. Sem lo ding cih lam tuan lo. Tua in, tua Tainta party 13 kipawlna ah PRCF ah ei member khat a om. Tua ciang PRCF in ah a nunglam ciang thukhun khat kibawl in ah 2008 constitution nuai a kibawl kiteelna peuhmah lut lo ding. Tua lutte hi member hi thei lo ding cih mu kichei ve. Ei bang zong party matpong ten kikhaleng PRCF a kipa lo ding ve, kihel thei lo. Hong gen ngiat e, sainun nung tua na lut ua le thei lo. Ci e tua le, nang zong naingan dau kong sin na lut le pen na party pan thoh pe ding, tua khit ciang nang pen lut thei lo ding ci khong gen me. Tua dan mu a kinei hi na. Ahi hang hih PRCF a i om hangin bang patuam hiam cih leh, 2003 kum in ah Jakarta, ASEAN Special Envoy tawh kimuhna om. Tua le pen PRCF teng pai, NUG zong kusale khat pai, CNF te zong pai, galkap kumpi kusale zong nih pai. Ahi hang hong kilom muhsak loin amau ASEAN Envoy tawh khat tek khat tek a tuam tek ang kimusak e. Ei le ei bel kimu lo. Ci bang dan hi. Hi na, tua lai na Jakarta pen ei party min tawh Pu Kam Nam Khup pai. Nga ta a pai hi na. Tua dan kihel thei. Tua ciang nikum in zong hi Cambodia pai, ei kihel lo. Tua ciangin ah Thai ah zong kimu kihel lo. A hiang i theih ding khat ah leitung in ah PRCF a cih bang hiam cih pen hong lunglun mahmah uh ve. Tua ciang PRCF in ni khat ni ciang piang ding Kawlgam i constitution ding cih a cian a kigelh khat kipia kawikawi e maw. Tua pen hoih kisa lel. Kumpiten hih kei un lang ci tuan lo kisemsem lel thei. Ci pen party om lo hang tua kisem thei. Tua in ah ZCD bei ci khong bel na nuam pah nai kei bo. Bei nai lo a mi om lai. Na kisem thei lai tun sep ding tampi om lai. Tua manin ah Pintit te in ah Pintit Vajpayee thung a phauh ni uh a zawh ni maw. Amau a national day uh bang June kha sung i ngel i cing ong sam ya na khat ah hotel lian khat ah maw, Novotel hotel ang pai nitak an ne kei Hau Khai. Tua ciangin ah Khai Khai kan khup pai li pai. Tua ciangin ah tua mai in ah Tan Mat pan kei tawh Kam Nam Khup tawh Khai Khai tawh Tan Mat pa in ah sun an ne khawm ni cing sam. Tua lai ah pen i Pintit paina vai mah gen in ah Siamah Ngaih Lian te pawl nga ci ngei ci bang a tua laibu zong pia. A lamdang khat ah ei zong kilule tek hiam. A Chin pi ne bup pan a pai in ah 1300 a pha hi ci dan a kigen dan ahi ve, lai tawh bel mu keng in. Ko bel ka genna uh ah tua lai in pen Mangkangte khut sung in ah tu laitak a Tedim Tonzang gam sung a teng pai 1300 bang pha. Tua lo Chin pi ne a miu ne dangte kuamah pai lo hi. Ka cih ciang lamdang sa. Pawlkhat in amau a pai dan na gengen mawk ve. En tua theih ban lo Zomi teng kinawtnawt in lawmten tua men na dokdok cih khong kan zek kul e goi tate naute. Lamdang sa. Sun siang ni sak. Tua pen 2023 kum June kha 23 i cing Tan Mat pa in ah tua teng gen. Tua ciang nung kum leuleu zong tua tan zong pen ambassador koih nawn loin chargé d'affaires cin zazi tan mu koih tua pan kimu nuam cing sam leuleu a pai. Tuang sapsa teng ko thum mah pai, kei tawh Khai Khai tawh Kan Khup tawh pai. Sun siang ni sak. Tua Pintit vai mah hong dong e. Na pai nop vua le pen sponsor hong zonsak leng ko kiangah hih zin ci mu thei a tua thengteng zite tung gen leng vanleng sa bania a nek tu don sik ding tua site han ceptena zo om tua lai pai thei ding teng cina. Ko la pai nuam la ci pah len kei ve ong in amau la tu nang pai ci tuan kei ve. Tua hi bangin om. Ci bang nan ciamteh veve. Tua ciangin ah nung kha ni kuan in zong India Tan Mat pan PRCF teng nitak an nekpih. Tua lai-ah Pu Kam Nam Khup le Khai Khai pai. Tan Mat thak pan pen Zo na thak thu na thei na no teng tawh hih Zo suante vai khat vei kituam kup nuam hang ci khong zong gen e. A yang hong cheng kik nai kei na maw. Ka cih nopna party kumpi tung mat pong ten le ten lo i ten khak nawn lo hang zong kinungta veve, kisem thei veve. Tua beisa kum 30 val nasepna ka tuat ciang a thun bel mat pong ten om lel hoih a yang hih kumpi sungah galkap kumpi khut nuai-ah ei PRCF in a tamzaw in mat pong ten lo ding, kitelna lut lo ding cih thu, thukhun nei mawk hi cianga zaw kiten nawn lo suak pah zel. Zong vanzang zaw tu zong i lawmte ngasate ka dot ciang nipi dong sam zel, kimu zel, thauh khansak zel, gim mahmah ung. Sum lang piai tuan ken ci khong gengen ven. Ong nial zong Pasian in tawldam ding ang sente ci mai ing. Tua tulai pai zia maw. Tun zong bek kisemsem hi na. Tua ciang tate naute in theih ding a ZNC a kiphuat cil lai na. Kei zong Pu Nang Nen Thang in ong sam in pumkapte na kipai. Ngetphia cinapi kipai hi na. A thu ngaingai. Committee zong ut lo. A yang seh teitei na a phoi wana om kai ve. Tua la bang gen hiam cih leh sumbawl teng pen Pu Suan Khua Thang Billy Lungmakai. Tua ciangin ah Pu Thawng Do Thang mai a, tua mihaupa Pumkap. Sum nei hon khat in puan ding ci, sum lunghimawh ken ci kangkang in. Guai oi ngaihsut ding khat om. A phot pen tua lai-in ah deposit pen 1000 hi ci ve maw. Signboard bawl leng 500 hi ve. Hamsa lo bawl thei luat. A hiang zom zo ding maw, tua ngaihsut huai. Ci bel vaikhak veng in ah. Tua lai-a bang a kipuan kha hiam cih leh 88 buai ciang a, kei zong a khualzin in ah Dawla puateng, Pale puateng pen vaitham, Tili zei mun ah kituah zel, Palen Pum Zalen zong hi mai, makai. Tua ciangin hong pai thei zel Pu Sing Khua Mang zong hi. Tua teng kikumkum in ah tawpna party phot ding kithukim e. Tua in ah Pu Thang Lian Pau zong kihel. Tua lai-ah party phot ding kithukim in ah a min pen ZNC ci ni ci. Ko zong khualzin tengin pen saklam a Pu Thang Khan Gin, Pu Ti Go Gin te i huzap hi mawk hiam, ZNC pen pum pahtak pong e. Tua Pu Hau Kip te, Khaipi te bang ZNC cih kei le ut keng ba ci kengkeng zen phot uh e. Tua dan a ZNC min a kiphuak. Tua dan in ah party phot cilin Reverend Vung En Thang, tua ciangin Reverend Pau Cin Thang, tua ciang Bu Sing Khai, Doctor Zam Khen Thang te mah makaihna, Lai Siangtho Paunak a lian 14, a neu 34 bulphuh thungetna tawh ki-ap ngiat hi nei. Tua dan a pai. Tua i ap man mah hiam tuni dong ZNC pan ZCD pen a hun khat cia kisap ciang dawk geihgeih zel hi pen. Party bei khin ZNC cihcih pen CRPP bangah kihel mai kei, leitung in thei kei. Tunai-ah PRCF a kihel leuleu, hong kithei kei cih pen ei pil man zong kei, Pasian in tua peka makai masate i Pasian lunggulhna thupha piak pen tuni dong mah a paipai hi a ci la ding. Tua in ah tu laitak kei pen in ka lungsim ah nitak sim le zingsang simin thu ngen ing. Galkap kumpi nial pen Topa nangman nial kei ni teh. Tua ciang photcil a kipan nangmah Jesu hong liansak ung. Kum 36 val nong paipihsa Topa hong nusia ken. Kawlgam kikhelna kiu khat teitei ah Zomi party hong nusia ken ci ka ngette ni na. Hong tangtung lel in um lel ing tua zong. Bang hiam cih leh Pasian kibulphuh in maw. Khatvei ciang lawmte nang lah Jesu bekbek hong ci kei ven. Ken bel tu laitak Zomite buai pen Jesu nambat khat a koih ding. A dang minam vai tuamtuamte pen a nihna koih pan ding. Topa Jesu bulphuh zawh masiah cikmah i ngaihsutnate tangtung zo lo ding cih kei upna hi, ka thungetna zong tua hi pah lel. Tua in mailam a khangkik tate naute zong i phuat le zong pen Pasian bulphuh ngiat ding zahtak ding. Thu nihna, party le biakna kibang ahi ve. Party pen policy nei lo, piang thei lo. Biakna zong doctrine tungah i din kei leh kip zo lo. Pawlpi upa ut man peuh, sumkem ut man peuh a lut kha leng, a doctrine a ding kei leng pawl kitai ding. Party zong a party policy tung ding kei na, kuang lui nuam, MP suak nuam cih bek tawh i din mawk le bel kitaitai dei ve. Kum 36 kei experience ah Chin State pan zong party tampi hong piang hi. Mara Pitu party ci mah, Khumi ci mah, Miu Khaw Khami ci mah. Tua ciangin tua i sanggam Au Chin te maw, tuate khong ding ngeingai e. Tua ciang CNLD ci khong. Policy bup nei zo lo hiam thei lo, hong din khawl mang uh e, a mi nong kimu nawn kei pawlkhat maw. Tua in ah tate naute in policy khat tung ding ding. Tun zong ZPCC pen 19 kum a Kuala Lumpur a thukimna tungtawn a hong piang hi na. Zogam Charter te. Tua policy mah i neih tentan kul lai ve. Tua nei kei leng a kigen khempeuh um ding, tai kawikawi ding ve. Bangmah tangtun zo lo ding. Policy nei lo pen nainganzi kisem thei lo. Biakna zong i Pasian i biakna doctrine tungah i din kei leh bangmah tangtung zo lo cih tate naute in i ciapteh ding tua hoih sa hi. Tua danin thugen zong kicing lelin tu laitak ka lungsim ah pen tuni a Zomite sung i buaibuaina pen khatna Jesu liansak lo mawk i a dang teng liansak in kibuaibuai hi ci. Khatna Jesu nambat khat koih ding, tua le dang nate pai lel ding. Kei nuntakna tua dan kei phutkhakna hi. Tua ciang naingan i cih khong zong a gen hamna khat ah nang naingan i sem ta uh ko cih bang zong kiseh thei lo hi. Kei bang zong siang ngen leng ka khualzin a hoih mahmah laitaka dena Pu Cin Sian Thang campaign mene a kha nih sung bek sawt ding ci uh lian dan ci a kilut pak hin a kikhawl thei nawn lo e. Kitel khit ciang a lah Tedim ah MI 17 a Tat Suai Mu Min Seng in ah Pu Kam Lian nang pen India na paipai leng kikhia leh kong kava zo lo ding cih ciang a tawlkhat tawlnga ka tawlnga ding ciang Pacin Dai Cin kia gen e ka pu kiang. Bangmah zong ka khawl phot kul hi teh ka ci leh naingan zi na uk le zawng ing cih na i sung e veng cih bel man si bilbel. Ina mah bel hong it bilbel. Tua dan teng tu kipai toto hi na tua ciang Tedim ah kiom in ah tua Zangkong ah tayang suai khit ciang Pu Cin Sian Thang in bang gen hiam cih leh sai bet nop le i mat nop le sai omna gam ah pai kul hi. Naingan zi platform Zangkong bek om Zangkong pai kul ding cin. Kei tawh Pu Zam Khan Suan tawh Pu Thang Lian Pau zong hi Go Sawm Khup zong kituak suk in ah ya UNLD siu khong kikah kawikawi cih bang dan in ah tua kiom suaksuak hi. Tua dan a naingan zi ah ut tate ung cia kiphum ci zong piang tuan kei. Ken ung sem ta ning cih bang a zong a piang thei tuan ken ong piang vat thu khat om. Makai ding khong ei cih them tuan kei. Tun Zomite tangthu ba lamdang ka sak. Tua ni vun ang kah ciang a democracy deih kikte ngaihsutna tawh thau kitawi in Pu Thual Cin te pawl makai ci ni, Pu Son Cin Lian, Pu Dam Khua Hau, Rang Nawl te pawl. A hiang a mipil misiam tam mahmah napi in Thual Cin gal kici mikmek lai zang a dangte min dawk nawn lo ding hi. Lamdang ka sak. Tun zong Aung San te Japan pai lai amah khangno pen hi ven. Aung San pen a lulua makai suak mawk in makai ci khong ei kiphum zawh thu ei kizuak zawh thu zong hi khol kei. Pasian in hong laitanna khat a nam gige hi ci maw, tua thu khat. Tua zong ZCD, ZNC pan ZCD policy pen non-violent, thagum hat suang lo ding ci Pu Cin Sian Thang mu hi. Bang hiam cih leh Thual Cin gal om suak leh no tua sang kah teng buai nga teng kuamah om nawn lo ding uh teh. Gal tawh sa taimang ding, makai masa sang kiman ding, kithat lel ding. Tua hong pian lo zong a hoih zaw cih ding a Pasian min phatphat e cih khat zong mansa bilbil. Ka cihna KNU te kum 50 cinna a laibu bawlna uh ah na za ngeu tam, Bu Lian Theng zi Norliza Benson in a English major lecture lai ve. A pasal galkapte na kap lut ciang a seina ken suan lut. Tua nun lai a tina kum 50 sungah Kayin khua inn 5000 kihal hi ci. Khua 350 khuamang hi ci. Tua ciang tawlanzi hi kei leng, tua lai-in Kayin pen Kawlgamah population a tam nihna. Zato lam galkap lamah, amau galkap lamah zitat, litat, citat ah Kayinte vive bu thu ve. Saw Si Su ci khong, Smith Dun ci khong, amau vive ve. Tua ciang mipil misiam teng khempeuh gal lam cianga kikhawlsak, kiman, kithat cin tampi tak kisum. Tua leh i tawlanzi bawl pen minam le mipi a ding bang phattuamna om, ngaihsut kak ding hi cina dang a nawn kei, tua khat sim kha ngei vengin maw. Ei zong tua dan a i tuat ding. Tua ina ZCD, ZNC, ZCD policy pen thagum hat suang lo ding. Non-violence maw. Tua ciang ka ngaihsut kik khat ah, tu laitakin ah Chin Pyine bup bang, CCOC lai, Jesu in Topa hi, Jesu bawi a si ci awng ngeingai teng hi. A bang a tua awng awng tengin Jesu zia zui lo mawk hi a. Topa Jesu na galte na it in ci maw? Thu ngetsak ding ci lailai. En gal cih thadah i sanggam teng gen siasia thah si lai. Tua le Jesu bang i cihcih a nung i zuih bang hi mawk hiam? I zuih pa i thugen zong guai ngaihsun kik zel leng ci. Ka thungetna ka hel zel hi na. Tun ciang pawlkhat bangin ah bawlpi sum bang thauvui thautang lei nading bang a piam zen hi maw, khasiat huai dan. Topa Jesu in bang keta kumpipa sum keta kumpipa pia un. Pasian sum Pasian pia un ci ven. Tua hong ngaihsut khak a diakdiak Pasian nasemten tuate hangsan taka nong makaih ding uh thupi sa. Tua bang dan hi na. A tawpna pen kuamah na lungkia kei un, ZCD pen tuni dong sem kon ci om lo, kisemsem phot hi. A lungkia a tuamtuam a sat om le amau thu in tua mawhsak thei om kei. Amau kingam dan in teh. Ei pen a om laitakin a kisemsem le lungkia lo. Bang hiam cih leh ZNC hun lai zong a sem thum le li bek kiphai lo maw. Tua la sum hong huh zel go 60 bek hi lai. Singapore pan a nu a pa zong khak ngam lopi. Tua bang dan a kiding kingkiang hi na. Tua lai tangthu zong a thei lo tampi tak naupangte om ding. Tua lai zong a suak nai lo om ding na i ciang un a tua tangthu na thei tak un la. A tawpna bang gen om kai cih leh nambat khat bangbang i sem zong, naingan i sem zong, minam vai i sem zong, kipawlna i sem zong, Jesu masak ding, Jesu liansak photphot ding. Number one. Tua thupi. Tua ciangin ah policy nei ding. Tua ciang khangnoten lai sim ding, thu kan ding, cihte pawl a kisam hi. Bang hiam cih leh i gam buaibuaina zong nia ka lawmte Mahavui za Aung Minu cih tamai siapa sai sia in ama muhna bang hiam cih leh khangthakten lai sim lo, kan lo, tua hanga a kibuaibuai a cih ama na ciang khat om e. Kawlgam tangthu et kul. Mawsi ding bang gen a tawlan i bawl lai in Sen gam a ding, Sen minam ta ding i sep nop leh Sen mite tangthu, Sen gam tangthu kan ding, tel ding, tua don kisem thei lo a ci dan ahi zong. Zomite thu, Zomi le i gam a ding sem nop leh i Zomi a beisa kum 70 hun lan bang kisem tangthu kan ding e. Tuate pawl kisam lai sim ding. A yang tu laitakin ah no zong thei zon uh cin a khangto gamten leitung in a buaipih pen tua i phone touch khawng, phone online khawng pian ciang naupangte pen kum 14 pan 24 kikal in tua teng ta buai. Thu dang ut lo. Lai sim nuam lo thu khat. Thu genpih leng min nga kan ngai nuam lo. A cih tung hi cin. Tun bang research board in ah hih teng puak kik nang a bawlbawl ta hi. Ei zong tua a ngaihsut huai. Lai sim ding, khangnote in thu kan ding, mi dong ding cihte pawl tua ang vaikhak nam ngin ah mailam ah i minam a om lai teng ZCD bei lo ding cih tua na lungkia kei un. Tua mah bangin ah ZPCC zong Zogam chiat a bei masiah om ding hi cih tua hong vaikhak nam ngei, lungdam ei guai. Khut beng dih ni, a sa lua. Khut beng ziahziah dih lo guai. Group sunga te hong bek kina khut benna pe dih ni. Suaksak ziahziah vo, suaksak ziahziah vo. Hih sunga om khempeuh. Khut beng ziahziah vo, khut beng ziahziah vo. Lungdam mahmah ei, Pu. Tang nop le thupi mahmah in ah tangthu vui cing tak le Zomite kalsuan zia piantit pai a kipan nong sut to taktakte zang nop lua mahmah ei. In Topa na Zomite dinah na lian tampi tak a sem zo lai dinah hong cidam inla hong thahat inla hong khansau mahmah le cing ut hang ei. Tua party phot kik ciang ci didi record om kei maw? Kei bang Ukatha ngap nawn lo, Pau Run Hing ka ci ut lo ei ve. Kingap keng ci maw ka. Kei pen tu ZNC pan ZCD tangthu laibu a bawlbawl kei ve zam thuam in hong hihpih maw? Kum 36. Tua kum 4 sung buaina pa nai kei ve. Tun a ni kong chok lam a gam thu en leng a hel huai hel ding. Tua party thak phot bai khong zong na khong te den khong hel kul ta ve maw. Tua ina sum bel tampi tak kisap. I thaman bel teng 30 ka kiciam uh ina 15 pe zo pan bek hi. Tua dan hi. Tua teng man leng zong khang kik ten sem ta uh cia ap sawm i ta hi kei zong. Khangno mipil misiamte za hang ei mata. Makaite dah khangthakte ngam nuam mahmah ahi lam maw. Mi muan mi suan dina citak taka policy len kipa hi din di pen a thupitna kitel mahmah ei. Makaite khat le nih lungmudah mana thusia la sia phuak tawma tua phuaka i awt pen bel a zumhuai mahmah thu ahi lam kitel mahmah ina. Pu Kam Lian thugente limtakin a na na ngai unla Zomi bupin za leng nakpi takin a lunggulh hang ei. A sial nai lo ten zong na na sialsak ziahziah lai vo guai. In bang bai zong ina. Pa Za maw. Tu laibu kong man, no teng man zong nong panpih kun un cin man leng. Tun bel i a thulu lai a khen toto maw. Kei minthan nang zong kei party nasepna. Tua ciang Pasian bulphuh ahi manin zong Pasian hong koih thong lo ci maw. Mi Pasian minthanna suah ding tua zong bulphuh maw. Tua zong na thei leu cin ti tuang gen nuam ing ina. Tua le mailam a pen a thupi penpen a bangbang i sem zong Topa Jesu le Kha Siangtho Pasian makaihna bek tawh kisem thei ding, kihualzo ding cih thu ngen tek leng tangtung ding hi. Ci pen kei upna le ka sandan hi guai. Hi luai, hi luai. Thupi mahmah ei. Tulaitakin ah ZCD te na laibu a bawl laitak, laibu a thoh laitak, hong bawl laitak uh hi na. Sawn lo ang zo ding uh hi ta hi na. Tua lai a sum le pai haksatna tuamtuam zong om ahih ciangin ah, online a hong en kha lawm le gual, nu le pa te na piakkhiat nopna a om kha kha le zong ki welcome mahmah ei maw. In online sung panin a hong en kha a kuamah peuh in maw. Laibu bawlna kei zong 100 200 kihel nuam ing a cih khawng i om a le zong, i lai a diakin a i pu, Pu Kam Lian bang tam mahmah dih cih tua khat online panin a hong gensak ing ei. I nakpi takin a lungdam hang in ah, hih bang minam it, minam vei le Kawlgam bup ah minam hong tawisang, minam i hihna, i identity Kawlgam bup level bek hi lo in ah leitung bup level ah hong minthangsak, mite theih dih, mite zak dih hong tangkokhia i pute ahih manin a nakpi takin a zahtakna pia hang ei cih lungdam mahmahna pulak hang in. Tua mah bangin ah tuni in ah hih thugenna Zomi sungah mi tampi takin a za leng lunggulh mahmah hang. A diakdiakin ah makaiten zong teng nung guai nungah na tampi tak hong sem zo nawn lo ahih manin ah, khangthak mimuan, mihuan, mimuanhuai zong a lunggulhna uh leh panmun makai zong ki-ap thei lua, kipia thei lua hi cih hih lai-ah ZCD Pu Kam tung panin a i zak manin ah, khangthakte in ah limtakin a ngaihsun in ah, maban zom dih leh pu i pate nasepna sul a zui dih in ah kiging taka i om dih. I makaite hawmthawh gawp pah nai lo, gensia gawp pah nai lo in ah, ei hun hong tun zong i ngaksiam dih nakpi takin a thupi ahih manin ah, tua dih in ah Zomi khempeuh i omna ciat ah Topa'n thupha hong pia hen la, gam le lei minam a dih in ah kipumkhatna, kipawlkhopna hong suak dih in ah Topa'n ah tuni a i zak kammalte tungtawn in ah Zomi khempeuh hong lawng ngiat ta hen uh. Tu in ah nakpi takin ah lungdam ei Pu. In ah tuni in ah ZCD Pu in ah hong gen mah bangin ah mailam ah a kisap a leh ZRO Cabinet Pu in zong thugenna hong nei dih hi maw. In tu laitakin ah Zomi sungah galkap sung hi ta leh a diakdiakin ah gamdang a om supporter tuamtuamte in ah thu le la, ahi lo lo thu le la tampi tak om in, ahi zongin ah thuman thutak khat pen na om gige tawntung in ah, a kisap zui in ah Cabinet tawh zong kiho in, ZPCC EC tawh zong kimu khawm in ah, kamkum khawm in ah thuman thutak kipulak den. Tua ahih manin ah tuni a hih lai mun ah hong kipulak khia thu le late pen za a za Zomite a dingin ah a pomhuai, a letkiphuai thu le late hi. Tua ahih manin ah minam gensiatna le mimal gensiatna zong om lo. Tua ahih manin ah Zomite movement i cihcih a thuman thutak thugil pen a na om gige ahih lam zong a kuamah takin ah i theih ding nakpi takin a thupi in, a kisappa le mailam ah zong tu laitak ZRO President Pu in ah zong thugenna hong nei ding hi. Tua ahih manin ah i nasepnate online ah a man le a man loh hih lai-ah tetti hong kilak lianlian ahih manin ah tuni in ah nakpi takin a lungdam hang ei. Tu in ah hih lai-ah hun nunung lamah paito ni in ah maban hong zom ding in ah thungetna tawh hong khupsak kawm ding in ah hih lai-ah Pu Pau Kap a man gennop a nei a le a gennop bangbang gen hen la, tu khit ciangin ah thungetna tawh tuni hun le vai khempeuh gualzawhna a man thungetna tawh hong khupsak leh ci-in ah amah zahtakna tawh cial hang ei. Pu Pau Kap. Lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei, Zomipi u le nau khempeuh tuni ah hih lai munah ZPCC fundraising panin ah hih lai munah live i khah dinna tungtawnin ah a kuamah khempeuh in ah share, comment, like hi taleh, YouTube pan hi taleh nong etsak zihziah manun nakpi takin lungdam hi. Tuni in hih lai munah hong kihel thei ZCD panin ah Pu Kam Lian, Zogam tengah a beisa hun sungah campaign, ZCD campaign bawl lai in ah thatang tawh khuakim ah a pai ziahziah. Tuni in amah zong hih lai munah ZCD i Zomi movement, i Zogam sungah Zomite thuneihnate gualzawhna a tangtun theih nading a nasem Pu Kam Lian in ah thumanpha tampi nasepsa taleh sepsa ding le mailamah sep ding maban tampi a om laite a kipan nakpi takin a man thu hong gen theih manin nakpi takin lungdam hi. Tua ahih manin hih lai munah Zogam Charter tawh a kalsuan, Zogam Charter hong pian nadinga Malaysia Kuala Lumpur ah Zomi Khawmpi International 2019 a thukimna, Zomi makai khempeuh thukimna a kisiksan, tua tawh a kipai toto tuni ciang bangmah policy a kikhel lo, ZPCC, ZRA EC, online tungah thu tuamtuam i muh hangin ah hih thukhunte, hih policy-te, hih Zogam Charter-te pen kikhel lo, tuate tawh a kalsuan i hih manin siksan nei a, bulphuh nei a, kiciamna hoihtak tawh Zogam i phuh nadinga, Zogam a ukna i phuh nadinga a kalsuan tuni a hih lai munah a kihel khempeuh ZPCC Fundraising Committee ten lai mun khahna tungtawna huhna a pia hi taleh panpihna a tuamtuam a pia khempeuh Topa in ah i Zogam kilam nading, Zomite tualsuak thuneihna a kip nading, a khanlawh nading hi ta hen ci a thakin ah ken hih lai mun panin ah lungdam hong ko ing ei. Lucky Star One ticket hong pia unla, hong leisak unla, tua khit ciangin ZNV khop ah zong member kibehlap, a ni a ni in ah kibehlap toto ahih manin ei pen policy siksan kician, zuih kician, tupna kician nei a kalsuan i hih manin lam khat bek SAC target tua bek ngaihsutna tawh kalsuan ci lo in ah Zogam Charter tungtawna kikhung department a tuamtuam khempeuh Zogam ah a kilam nadinga a kalsuante i hih manin tuni in ah i maban pen, tuni in ah i maban a kim i tun nading zong Topa in hong gualzawhpih dinga, a vekpi in ah i zawh dongin ah tuni in ah Zomi khempeuh i gam a ni a nasem khawm a pangkhawm vive i hih manin sum le pai tawh ma pangkhawm in ah kalsuan khawm ni cih khatvei a kihanthawn hi hang ei. Kalsim in ah live kikhah ding, zingciang zong hong kikhah ding ahih manin ticket hong leisak dingte hi taleh, dena Pu Kam Lian a gen a laibu man ding hi taleh, Malaysia pana 100 tawh hong kihel, RM 100 maw, 50 tawh hong kihelte zong Topa in ah a zah tampi in hong thukhen o. Martin maw? ZCD nasepna, a beisa nasepna a mawkmawk lo mate, thu tampi tak i zak banah laibu zong hong a sawt lo in ah laibute zong Pu Kam Lian in ah hong zo thei a, hong hawmkhiat theih nadingin ah zong thungetna deihtakin ah phawk ni ei. Topa in Zogam Charter tawh a kalsuan ZPCC, ZRA EC makai panmun nei khempeuh Topa in ah department tuamtuam hi taleh, numei department, pasal a tuamtuam, pilna lam hi taleh, na khempeuh i gualzawh dong, i kalsuan dong, i tangtun nadingin ah Zogam leitang a kikhel nadingin ah Topa in Zomi khempeuh thupha hong pia hen cih ken i teng hong gen dingin ah tawpna thungetna tawh hong nei ning ei. Itna sang pen tawh kidim a, zan ni tuni kikhel lo kong biak uh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, a nungta tawntung Topa nang na kikhel kei a, tuni in Zomite Zogam Charter tawh a kalsuan Zomi movement lawhcin nadinga Zomite Zogamah ka deih uh ahi, Zomite ko le ko ki-ukin, Zomite ko le ko thuneihna, Zogam sungah Zomi state, Zomite in gam khat bangin ding thei-in ki-ukna hoih tawh ka kalsuan dongun Topa nangman hong tonpih hong makaih ngiat ta in. Tunin ka policy uh, ka zuih uh, ka thukhun uh, ka ngimna, ka tupnate uh Topa nangma deihna bang hi henla, nangma deih loh tawh khitawh om zenzen le zong Topa nangman ka makaite uh hi taleh hong hilh inla, nungzuite hi taleh nangman hong hilh inla, a hoih penpen tawh Zogamah Topa Zomite nungta in, khuasa in, nong bawl minamte, aw minam picing ka suah theih nadingun Topa nangman ka lamtotna uhah Topa nangman hong tonpih tawntung ta in. Ka minam sungah Topa nangman hong makaih in, a beisa sungah, aw ZCD paninah makaite hi taleh, tu-in Topa aw, Zomi Movement, Zomi Forum pana a kip tawntung a kikalsuanpih, USA gam Nashville a 2019 a a kip Zomi Movement kipsakna tungtawninah 2019 ah a kisam leitung bup Zomi khempeuh, mipil misiam, makai, Pasian nasem a tuamtuam khempeuh in a thukimna tungtawninah a kibawlkhia, hong piangkhia Zogam Charter le ZPCC, ZRA le EC, Zogam Burma adinginah Topa na geelsa, na ngaihsutna, Zomite tungah khaici na tuhsa lampi tuninah a tangtun nadinginah maban tampi kisam laite Topa nangmah kong muang tawntung uh hi. Mihing tha tawh Topa a piang ding bangmah om kei, nangmah in tuninah ZPCC fundraising hih lai munah ka tutna tungtawnun ticket hong leisakte hi taleh, minam adinga sum le pai tawh mapangte hi taleh, a semsa a bawlsate hi taleh, mailamah minam adinga kalsuan a sem lai dingte hi taleh, khangthakte hi taleh, Topa nangman hong tonpih thupha hong pia ngiat ta in. Tuninah hih banginah nong kalsuanpih a, ni khat khit kal khat khit kal khat Topa live a khah thei dinginah a tuamtuam mun tuamtuam gam tuamtuam paninah Topa hih lai munah ZPCC fund zongte nong tutsak zel manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Ka kalsuannate uh Topa nangman hong ompih in, cidam ludamna mipi makaite hi taleh Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Ka tup ka sawmnate khempeuh a tangtun nadingin, muandang suandang nei lo sihna pan a thokik ka Gumpa ka Topa aw, Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na khut kuak muanhuai suak ka hun ka vai ka maban khempeuh hong ap ung Topa Jesu aw. Amen. Amen. Lungdam luai, lungdam luai. Live man ta maw?